Millist inglise keelt räägivad eestlased? Tegelikult ei ole olemas üht inglise keelt, vaid on inglise keeled. Mida umbes 380 miljonit inimest räägib emakeelena, näiteks Briti ja Ameerika? Mida 500 miljonit inimest kõneleb teise keelena, näiteks India ja Singapur? Ja mida pea miljard inimest maailmas räägib võõrkeelena? Eestis õpetatakse võõrkeelena reeglina briti inglise keelt. Eesti koolides kasutatav õppematerjal on reeglina Ühendkuningriigist. Samas omandatakse filmide, muusika, internetisuhtluse ja muu sellise abil ka palju Ameerika inglise keelt. Ehk siis kasutusel on mõlemad, nii briti kui ka Ameerika inglise keeled. Lisaks neile kahele keelele oleme me loonud oma uue segakeele, kasutades segamini inglise keelt ja eesti keelt. Kutsuksin seda Est-Englishiks. Üks stiilinäide sellest keelest. Copywriterite staffi briefil räägiti updateitud knowledge'ist, know-how'st ja uuendatud äppidest. Jagati flyereid ja leaflette, pakuti uut kuuli near water'it ja tõdeti, et firma brändi tuunitud slogan on positively surprising. Kui te saite sellest sõnumist aru, siis olete Est-Englishiga ilmselt juba tuttav. Ometi oleks meil siiski vaja vastata küsimusele, kas meil on seda Est-Englishi tegelikult ikka vaja. Vastus sõltub sellest, kas me soovime kuuluda selle miljardi inimese sekka, kelle jaoks inglise keel on emakeel või teine keel. Või tahame me hoopis olla selle miljardi seas, kes kasutab inglise keelt võõrkeelena, kuid samas säilitab ka oma kauni emakeele. Ehk siis kumba loosungit pooldate? Elagu Est-English või maha Est-English?